Salom, mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Meriah ukurta, sebab tetap denga banci sicidahken ketedehen ateta guna ngerbakken diri ku Dibata, bage pe i bas ketedehen ateta ndatken kebenaren KataNa. Janah sekalenda si silakoken arah tetap ngelakoken PA-nta. Anem gia memang harus denga silakoken secara online, tapi tek kita maka la ngkurangi kualitas penembahenta man Dibata, bage pe la ngkurangi semangatta ngerbakken diri ku Dibata ras ketedehen ateta guna ndatken kebenaren KataNa. Senina-senina Mamre, mari ras sibenaken PA-nta i bas paksa enda. Mari ras kita rende puji Tuhan i bas kitab ende-endenta nari, sibuat i bas nomor 400, nomor 400 ayat 1 ras 2, nomor 400 ayat 1 ras 2. Si mberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturasa, cidahken barakat ras perdiapanen. Jadi kesaksi man jelma si nterem. Sipembarken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen, bas si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten. Siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturasa, cidahken arah kata ras perdiapanen. Jadi kesaksi man jelma si nterem. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, ipersembahken kami man baNdu tetap. Sebab labo erngadi-ngadi kesangapen jujuren Kam man kami, anem gia erpaksa-paksa keadaan ibentasi kami. Paksa lit denga pergumulen kami paksa genduari enda sehubungen virus corona, tapi la ngkurangi ibereken Kam kesempaten man kami, guna ngerembakken diri ku Kam, ras ncidahken ketedehen ate kami guna ndatken kebenaren KataNdu. Ras e ilakoken kami arah ngelakoken PA kami bas paksa enda. Anem gia la banci kami pulung pedempak ayo ras teman-teman kami, tapi sada kap pusuh kami ngadap ku adep-adepenNdu, ras ketedehen ate kami ndatken kebenaren KataNdu. Erdandanken si e, o Bapa si ni Surga, sampatlah kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah kebenaren KataNdu arah bahan PA kami, ras ngalokensa namaken ku pusuh makekensa i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage bas kerina paksa-paksa termasuk bas program kami pe, kami banci natap kempak Jesus. Bapa si ni Surga, mari pedauh Kam kerina perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Janah Kamlah si ngerana man kami, gelah dat kami kebenaren kataNdu e, kami anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Kristus Kepala Gereja, Juru Selamat kami, reh kami ku adep-adepenNdu. Amin. Senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekali enda iaturken rikutken bimbingenta ibuat i bas Kitab Heber, tah pe Ibrani i bas Alkitab, Heber bindu 12 ayat 1 seh 3, Heber 12 ayat 1 seh 3. Mari siperdiateken alu megermet nats si jadi bahan PA-nta enda, gelah banci sidatken kebenaren Kata Dibata, desken rema Kata Dibata si ngerana man banta i bas paksa genduari enda. Bagenda me isuratken. Dage man banta, nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa si lalap ncerewisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Kempak Jesuslah kita natap, sabap Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. IgengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Tapi erkiteken keriahen si nimai Ia, lanai iukurina mela mate i kayu persilang. Janah genduari kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ola kitik ukurndu dingen ola kam putus asa. Enda me kata ndai, sekalenda temanta kempak Jesus kita natap, tapi pe ihubungken ras program i bas Mamre, i bas ngelakoken mupel. Bagi harusna silakoken, anem gia memang tertunda-tertunda renanken virus Covid si jadi perbebenta langa erkedungen i bas paksa enda. Tapi bicara bage gia, seh kari paksana silakoken nge mupel e, janah kata kebenaren kata Dibata, e me kari jadi palasta, em si mewarnai kita guna ngelaksanaken mupelta i bas paksana kari. Ya, baik i bas runggun, klasis, bage pe mupel secara sinodal i bas Mamrenta, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi guna si e, sidalami lebe teksta si jadi bahan PA-nta enda, si pemena bagi siingetken ndai, bahanta enda e me surat Heber. Si itulisken penulisna, langa gia terang kal si ise penulisna e, si itulisken penulisna, si itujuken man kalak Heber dalam erti penggelar man kalak Jahudi, pasti Jahudi kalak Kristen paksa zaman e. Adi nen tahun-tahun penulisenna, berarti perpulungen, terutama yang berlatar belakang Jahudi ini, menghadapi berbagai tantangan, problem i bas ia nggeluh erkiniteken. Dandanken kai e, yang jelas bahwa Jahudi yang belum menjadi Kristen e tetap ngganggu kalak enda, ras cian atena nandangi kalak enda, janah adi nen sejarah, malah orang Jahudi juga yang memfitnah jemaat Kristen mula-mula kepada pemerintah Romawi saat itu bahwa mereka ada di bawah jajahan Romawi. Kalak Jahudi kang si langa Kristen memfitnah Jahudi si enggo Kristen man pemerintah, seh maka arah japa pe lit kiniseran man kalak Kristen enda. Dari pihak pemerintah pun ada juga pasti tantangan, karena ada kecurigaan persekutuan kalak enda, perjumpaan-perjumpaanna, ya, dicurigai sebagai pertemuan-pertemuan politis, ras menyikapi mungkin pemerintah Roma, mungkin, ya, sampai dipikirkan jangan-jangan erbahan pemberontakan ras seterusna. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Dari pihak Jahudi ndai, bagi si kataken kita ndai, ya, cian kin ate kalak enda, la kin kak napas kalak teman-teman enda jadi kalak Kristen. Kondisi. Janah erbage-bage denga perbeben si deban, seakatan si e pe, adi ngenen kita ku bas tahun-tahun surat enda isuratken, Ya, perbeben gereja mula-mula itu memang cukup luar biasa man kalak si tek. Tapi guna mpegegehi perpulungen si bage, maka surat Heber itulisken, ras terkhusus nasta sangat spesifik, sangat khusus, ras tangkas jelas kal kai dage si man lakonken i bas kondisi litna tantangen perbeben ndai. Anjar-anjar saja si perdiateken ningetkenca maka dage man banta nterem kap saksi si ngkeleweti kita. Ise saksi si ngkeleweti kita e? Adi sinen pasal-pasal sebelumnya, i je isingetken piga-piga saksi, mulai dari Abel, ya, jenari Enoh, berikutna Nuh, Abraham, Sara, ras nterem denga si tuhuna menjadi saksi-saksi iman, si isingetken i jenda. Janah ternyata bahwa masing-masing saksi ndai semua ada dalam koridor kuasa, kemuliaan, kekelengen, kesetiaan Dibata. Tapi nyaris juga tak ada orang yang menjadi saksi itu tidak bertemu dengan tantangan, problem, kiniseran. Sebut saja Abel, yang justru menjadi tantangan baginya adalah abang tuanya sendiri, si ercian ate mamana seh danggurna pe mate i juma. Justru persaingan itu tumbuh adalah ketika memberikan persembahan. Enoh pe pada zaman orang nyaris tidak ada yang tekun ngerembakken diri ku Dibata, ngelakon si ngena Dibata, tapi lakokenna. Nuh apalagi, justru hidup di zaman puncaknya dosa manusia, seh maka enggo ersura-sura Dibata pe mensterilisasi tinepana enda alu keleng-kelengen. Tapi Nuh icatatken i je kalak si reh kemalangen man Tuhan, tapi pe isuruh ia ngelakoken perbahanen melawan arus, sampe icekuraki, ioto-otoi, erkai ka erbahan kapal i bas deleng si meganjang. Ndigan ka banci seh lo lawit ku je, uga kam basa ku lawit dah. Begitu tantangan-tantangan si hadapi Nuh. Demikian Abraham juga tidak kurang tantangannya. Sara i bas umur metua maka ndatken anak ipupus, lit ka kiniseranna. Demikian saksi-saksi ndai kerina, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, catatenta maka man perpulungen dalam kondisinya, dalam pergumulannya, dalam tantangannya, menjalani hidup, kiniteken, iman pengharapannya, ngataken bujurlah, sebab nterem kap saksi si engkeleweti kita. Itu satu. E maka nina, e maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa si lalap ncerawis kita. Selain tantangan seperti itu, darat nari, tapi pe bas dirinta juga ada tantangan, ada kendala, ada hambatan untuk hidup bertumbuh dalam iman pengharapan secara benar dan baik i adepen Dibata. Kai e? E me sura-sura kinigiten dosa. Sura-sura penguasa kegelapan. Sura-sura kinigiten dagingta tentu umputen si e, ras sura-sura si medoni, ras si debanna senina Mamre si ikelengi Tuhan. E kerina perlu itangtangi. Jadi, ngusih ertetap ukur usihen si ngenanami kiniseran ndai, dalam ketekunannya dia peroleh apa yang Tuhan sediakan bagi dia. Tapi pe bas dirinta sendiri pe lit hambaten. Adi Abil ndai darat nari, Kain hambatenna. Adi Nuh pe bage ka nge, darat nari ka hambatenna. Saksi-saksi banci darat nari. Tapi pe kita, bagi Jahudi si enggo Kristen ndai, bas nari pe, e me kai e, dosa si lalap ncerawisi. Sementara icatatken penulis Heber enda bahwa sadarlah bahwa kita ini ada dalam suatu perlombaan. Perlombaan. Engkai maka iadopsi ilustrasi ini supaya kita fokus. Fokus kepada kai si jadi perayaken geluh erkiniteken man Dibata. Jadi, wajarlah dalam suatu perubahan, adi la fokus, mungkin kita terpecah perhatian, terpecah, powerta terbagi, maka la konsisten i bas perdalanen nggeluh erkiniteken pengarapen. E maka ipake penulis Heber enda kerna ilustrasi perlumbaan, fokus kepada jalur yang perlu ditempuh dan goal yang perlu dicapai. Paulus pe i bas surat-suratna ngingetkensa bage ka nge. Malah ia ngatakensa, ketika dia sudah menjalani berbagai hal, "Aku enggo seh ku garis batas," nina man anakna Timotius, ngatakensa dia tekun dalam perlumbaan. Malah i bas si e, ia latihen, latihen, latihen secara luar biasa. Mamre si kelengi Tuhan. Janah itu mustahil kita bisa lakukan tanpa ada sumber kekuatan untuk melakukannya. Iya, erlipat ganda ndai perbebenta bage kin. Dari luar ada tantangan, bahkan ancaman, bas dirinta ka pe lit rongketna, lit hambatan, betapa tidak kita akan jatuh, kalah. Bage si singetken penulis Heber enda. E maka, kata kunci janah em si jadi temanta, maka kempak Jesuslah kita natap. Kempak Jesuslah kita natap. Kai si maksudken kempak Jesuslah kita natap? Ia me sumbul. Ia me sumbul kinitekenta. Dialah sumber iman, dialah sumber pengharapan, dialah sumber kekuatan. Bas ia nari me gegeh, lebe sada adi kita natap kempak Jesus. Ras, adi natap kempak Jesus, si inget maka e ka me tujun kiniteken pengarapenta nandangi Kristus, bas ia keterkelinen e. E maka natap kempak Jesus dalam erti menyatakan dalam hidup kita bahwa dialah yang memampukan kita. Ia nge si pengasup kita guna ndalani perlumban ndai, ras ku ia ka me tujun si harus siarahken geluhta enda. Itu dicatatken penulis Heber senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Dari segi baiknya, dari segi indahnya maksudnya, soal baik, baiklah semua. Dari segi indahnya ialah dialah sumber dan dialah goal dan dialah tujuan. Nah, ia me perayaken, ia me muara kiniteken pengarapenta man Dibata. Tetapi temanta natap kempak Jesus la ka bo hanya sebagai sumber tujun, tapi pe natap kempak Jesus kuga ia ngenanami kiniseran i kayu persilang. Jadi, natap kempak Jesus, ia menempatkan diri menjadi sumber dan pengharapan dan goal kita dalam hidup, tapi la ka e ngenca natap kuga ia ngenanami kiniseran i bas nehi misina ngkelini kita. Mate kayu persilang, malah icatatken penulis Heber i jenda, seh maka lanai iukurina mate i kayu persilang, karena itu kan kematian yang paling terhina pada zamannya dianggap, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi genduari kundul ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Jadi natap kempak Jesus, si inget maka ia ulu gegeh, maka ngasup ndalani perbeben bagi kalak Heber ndai, Jahudi Kristen ndai. Ras ia me perayaken maka kita la tertawin oleh ras ia ka me ulu gegeh guna nangtangi kuasa dosa bas dirinta, enggo pe kita itebus bage kin. Tapi em erti natap kempak Jesus, tapi pe la saja natap kempak Jesus dalam arti indahnya yang kita nikmati ini, tapi juga natap kempak Jesus kuga ia tekun dalam penderitaannya, menjalankan misinya dari surga guna ngkelini enda seh mate kayu persilang, la ia mela pe. Jadi catatan, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah kesimpulan si bereken sementara, si bereken penulis Heber kerna e, nina, ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ula kitik ukurndu dingen ola kam putus asa. Enda dage sura-sura gelah ola kitik ukur. Ola kitik ukur adi jumpa perlawanen, ras ola putus asa, konsistenlah. So, Ia mereken pergegeh, Ia kang perayakenta, janah Ia enggo ncidahken teladan dalam menghadapi tantangan perbeben kiniseran. Kebak Yesus natap. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, di si kaitken ras mupel, tentulah sope denga mupel, bas kegeluhen enda pe mungkin lebih penting lagi, yaitu bahwa kita tetap konsisten dalam iman pengharapan kita, menjalani kehidupan ini sesuai dengan kehendak Tuhan. Tapi bagi si ingetken ndai, hari ini juga pasti ada tantangan eksternal kita dari luar, pasti ada tantangan bagi kita untuk bertumbuh dalam iman pengharapan secara benar dan baik. Tapi pe labo e ka ngenca tantangan bertumbuh e, bas dirinta pe, adi Paulus make istilah maka icerawisi dosa pe ue, tapi pe kininggiten daging, sura-sura si medoni, e tentu si ncerawisi kita ndai. Tapi kepeken alu natap kempak Jesus, kuga Jesus banci ngelawan, naluken kuasa dosa, kuga Jesus banci la ngikutken peraten doni enda, peraten doni enda, si inget tentu kuga ia kenca icubai, kenca puasa 40 hari, 40 berngi, icubai. Tapi itulah prinsip bas soko gurunta ndai, Juru Selamat kita yang agung ini, kuga ia menyikapi tawaren-tawaren, sebab pangan dalam arti kebutuhan jasmani, roti, batu jadi roti, gelar termurmur, bahkan kuasa sekalipun. Karena itu tawaran dunia, tawaran iblislah jelasnya, dia menolak. Bage ka kepeken adi natap kita kempak Jesus, ngasup kita nulak kerina peraten-peraten si bage i bas kegeluhenta, seh maka alu bage, kuga gia belinna kiniseran perbeben, tantangen, halangen, rintangen, ancamen si adapi kita nggeluh erkiniteken, tetap kita banci konsisten, so natap kita kempak Jesus. Janah alu e ka me si taluken kininggiten daging ras sura-sura doni enda i bas dirinta. Janah tentuna kemulian si enggo sikapken jadi sikerajangenta, tetap ibereken Dibata sikerajangenta i bas kita enggo itebus ras ipekuanak jadi anak-anakNa, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, jikalau ini kita kaitkan dengan mupel Mamre, tentunya ini juga yang menjadi catatan khusus buat kita. Mamre secara keseluruhan juga, sebagai salah satu institusi persekutuan kategorial di GBKP, secara persekutuan kategorial juga pasti seperti yang kita alami secara individual, sama dengan dialami oleh jemaat Ibrani, tantangan eksternal lit ka nge nandangi Mamre bas ndalanken buah kiniteken pengarapenna man Dibata. Bas diri secara persekutuan kategorial pe banci ka nge. Sentabi adi kusingetken nterem kita anggota Mamre, beragam denga ka nge, ya, erkiniteken nge kita kerina, beluh aku ngatakenca si e, tapi beluh ka nge aku ngatakenca erpalasken kesaksian Pustaka Si Badia, jangan-jangan bahwa tingkat kedewasaan iman kita tidak sama. Tidak sama. Si erbansa beragam denga ka nge bas Mamrenta. Pola pikir, pola tutur kata, ide-ide, ya. Ada yang sudah diwarnai, ya, dominan oleh sura-sura Dibata, tapi banci ka ide-identa e masih didominasi oleh dunia ini. Keinginan daging, keinginan sura-sura manusia. Ya, mudah-mudahan bukan disusupi pun oleh iblis. Paham, secara persekutuan kategorial. Maka program-programta pe, si ateta si susun i bas mupelta enda, perlu kita natap kempak Jesus. Gelah Ia me ulunta bahkan menuangkan program-programta, ras Ia ka mereken gegeh, ras Ia ka perayaken, bukan yang lain. Ya, sedekah enda pe labo lit perayaken si deban bas Mamre mage kin, tapi banci saja disusupi oleh atau ditunggangi oleh kepentingan-kepentingan medoni. Perlu sicatat genduari, Mamre si ikelengi Tuhan. Dari segi persekutuan kategorialnya, program dan kegiatannya ke depan. Gelah alu bage kita bertumbuh di dalam Kristus tadi, golta tetap Kristus Tuhanta, yang artinya adalah kemenangan yang sudah disediakan dalam Kristus, itunya menjadi fokusta. Jadi bukan secara duniawi, wah, si kejar kita, Mamre si kelengi Tuhan. Dari persekutuan kategorial, baik juga secara program kegiatannya. Dan demikian juga secara kepengurusannya. Secara kepengurusannya. Mungkin kam Mamre si enggo rasana ndalanken kepengurusan Mamre, pasti sama dengan pergumulan tadi, ada tantangan-tantangan eksternal. Uga pe maun la payo pendalanken, nterem si mandangi dari luar, nandangi pengurus enda. Sementara bas nari pe lit denga kang banci tantangen, mage kin enda kai tantangen e, bas dirinta pe lit ka. Bas kita secara kepengurusan pe, bas pengurusnya, jadi pengurus kategorial itu sendiri, banci kang lit tantangen bagi si kita ndai, enggo ka pe kita pengurus, banci kang i je disusupi oleh kepentingan-kepentingan duniawi, e me jadi hambatan-hambatan man banta, Mamre si ikelengi Tuhan. Seh maka ndalanken si ngena ate Dibata e pe desken ngenanami kiniseran bagi Jesus i kayu persilang ndai ka. Tapi kepeken secara kepengurusan juga, la banci lang temanta enda kempak Jesus kita natap. Lang adi kempak jelma si nterem, ia kal si milih aku ateta, ia ka mandangi aku, nce ban program, ia kang si ncelongkangi, ia kang si menghambat, ia kang si mesera muat bagin, dan seterusnya. Ketika ini kempak si kita natap, banci jadi kepengurusan, banci sada tahun ngenca ateta tutus, semangat pagasing nina kuan-kuan kalak Karo enda si nina, Mamre si kelengi. Tapi adi kempak Jesus kita natap, ya, ada tantangan eksternal, ada tantangan internal, ras erbage-bage si mentasi, tapi ngenen kita kuga Jesus konsisten dalam misinya dan mencapai goal yang sudah ditetapkan menjadi goalnya dan telah dicapai. Ndai teksta ndai, enggo kundul ia i bas kemuhen kursi kinirajan Dibata, ndai catatken. Bage me kita enda pe, sebagai kam si sangana ndalanken pengurus enda, itu juga mungkin dialami, tapi tentu upahta bukan upah secara medoni. Lang latih ka, ipandangi ka, nce gaji labo lit, istilah sekuler kupake, senina si Mamre si ikelengi Tuhan. Demikian jugalah pada hal ketika kita memilih pengurus. Kita Mamre terlebih kam kerina si banci jadi kandidat pengurus. Catatkan dulu bahwa motivasi kita benar. Bukan motivasi keinginan dunia, keinginan manusia yang justru ditunggangi oleh dosa, keinginan penguasa kegelapan. Ya, labo kuakap lit, tapi sekedar catatan, dah kam banci kang jadi perenungen. Aku labo lit kuidah jelmana bage, tapi perenungen tentu pas bage kin. Banci kang kita ndarami popularitas i bas ndatken posisi kepengurusen. Banci tandai perpulungen belang-belang, seh sada paksa, tah kai ka pagi sura-suranta, nyalek umpamana, mencalonkan diri misalna, ntah, misalna, ya, lang labo kuidah denga lit Mamre bage, tapi ini kan menjadi perenungan, ketika ini menjadi motivasi kita, kang kari si erbansa, tambah tantangan, sebab kecewa nge kita. Kecewa nge kita, selalu kari bagi si iarapken kita. Tapi kempak Jesus kita natap. Maka motivasinta bagi si ingetken ndai, kai si jadi perayakenta i bas Kristus, perulihen si enggo icidahken Dibata i bas kekonsistenen Kristus dalam perjuangannya, dalam pelayanannya, dalam pengorbanannya, e ka nge si jadi perayakenta, seh maka adi iizinken Tuhan, e motivasinta, ola ka mbue si dalihta, Mamre si banci jadi kandidat kepengurusen ka. Ras i bas kepengurusen e ka sekali nari, jangan berharap bahwa yang indah-indah. Tapi sadarlah bahwa kita, catatan sejarah menyatakan kehidupan hidup beriman, berpengharapan kepada Tuhan, ia terus berdampingan dengan, ya, labo min e totonta, tapi erlajar bas sejarah, lit saja si jadi perbeben, lit saja si tertentang. Tapi ternyata justru derita sengsara kita adalah kesempatan untuk melihat bagaimana kempak Jesus kita natap, bas ia nari ulu gegeh pengasupen guna menghadapi si ndai. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, e maka ola kam mbiar, endesken ka dirinta, adi terpilih jadi pengurus, ueken e, adi jumpa kiniseran, kempak Jesus kita natap, perayakenta pe bage ka, adi bage, secara persekutuan kogirau, secara program dan pelayanan yang kita tuangkan, dan secara kepengurusan, tek kita Mamre ke depan akan semakin mampu memenuhi apa yang kerinduan, apa yang menjadi kerinduan Tuhan, ngelikken kita sebagai kalak si erkiniteken, terlebih persekutuan kategorial Mamre dalam erti mantap persekutuannya, mantap kesaksiannya, mantap pelayanannya, ermulia gelar Dibata, teridah jadi sinar ras terang i bas kita doni enda, jadi pasu-pasu kehadiren Mamre i bas doni enda. Em sura-suranta, banci situangken arah mupelta, baik dari program pelayanan, baik dari persekutuan kategorialnya, orang-orangnya, dan juga pengurusnya. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Guna ngujungi bahanta enda, sitik situlihken ketisik kal bahan diskusinta, nina bagenda. Turiken pengangkanta kerna kata natap kempak Jesus i bas perjuangken masa depan Mamrenta. Teks ndai enggo cukup jelas, banci saja kita berpendapat, cobalah. Jadi, WA grup Mamrenta banci kang sitebar man teman-temanta, kai jadi pendapatta. Saja secara teks, mungkin banci enggo ndai icidahken kami piga-piga hal. Natap kempak Jesus artinya adalah Ia me sumber, Ia ka me si jadi golta, jadi tujun. E sada. Natap kempak Jesus pe dalam erti ngenen kuga Ia harus diteladani i bas Ia ngenanami kiniseran seh mate kayu persilang. Tapi perulihenna, kundul i bas kursi kinirajan Dibata, Ia nge raja. Ya, tentu kita labo jadi raja memang, tapi anak-anak raja kita perulihenta adi kita natap kempak Jesus. Jadi bage me, adi kita natap kempak Jesus, tek kita Mamrenta pe banci konsisten dalani perlumban ndai. Ras adi lit gia tantangan perbeben kiniseran, Dibata ka mereken gegeh, labo bas pengurus, labo bas ise nari pe, bas Dibata nari, bas Jesus nari, ras ku je lalap golta, maka la pernah kita kehilangan arah. Kita tidak pernah kehilangan haluan i bas ndalani kegeluhen. Jadi, misi, visi, misi Mamre tetap menuju kempak Kristus. Kita natap bage kin, janah alu bage, tek kita banci Mamre enda menjadi sinar ras terang adi bas mupelta. Jadi, baik pengurusna, baik persekutuan kategorialnya, yaitu orang-orangnya, program pelayanannya, banci erdalin rikutken si ngena ate Dibata. Si peduaken, cuba uri kuga sikap ras sipatta i bas mupel Mamrenta sekali enda, guna netken masa depan Mamre si lebih maju ku lebe enda. Deh, uri kuga sikap ras sipatta, nina bage kin enda, cuba sigargari. Adi si enggo-enggona, cubaken. Ya, penungkunen perenungen saja ka nge, labo memponis. Iya, melabo ndia medoni ka merenda. Melabo ukurta kal si empet kal menuangken program pelayananta. Ada kepentingan-kepentingan dalam erti la kepentingan pribadi, mungkin golongan atau sesuatu. Oke, kira-kira. Jenari lalah ndia kemanusianta lebih mantap i je. Semaka pengurus pe sebagai ukurta dalam erti langa iterangi Kristus, medoni bage kin. Jadi sekali enda, em si perlu siuri sikapta enda gelah bagi si ingetken ndai tetap natap kempak Jesus, Ia sumber, Ia ka me perayaken, alu bage ku Ia ka kita ersukuten. Semaka pola pikirta, ide-identa, semaka banci ipake menuangken si singetken kita ndai program Mamre ke depan demi kemuliaan Dibata. Pengurus Mamre ke depan adalah orang yang mau melihat, natap kempak Jesus. Janah persekutuan kategorial Moria secara umum pe kari, baik secara pribadi ke depan tetap natap kempak Jesus. Alu bage terpuji gelar Dibata, malem ateta sebab reh tangkasna kita banci ipake Tuhan jadi aronna i tengah-tengah kegeluhenta enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, pingetken man kami maka i bas kegeluhen erkiniteken pengarapen, Payo lit nge lalap perbeben, tantangen, halangen, rintangen, seh ancamen pe. Subuk i bas darat nari, la ka pe darat nari, nca bas nari pe Tuhan i bas kegeluhen kami pe. Tapi ditatap kami kempak Jesus, Ia me ulu gegeh pengasupen man kami, ras e me si jadi pengarapen kami, ras inget kami kuga Ia ngerana kiniseran nebusi kami. Tentu lanai lit dalanna kami talu i bas perbeben e. KesahNdu si Badia napeti kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre, rikutken semalna kita RPA, maka sisehken persembahen pengataken bujurta, i bas nehken persembahen enda, rende kita i bas Endenta nomor 350, 350 ayat 1 ras 2. Kelengi kebenaren, pedawa si jahat, pakeken kata Tuhan, takan rasa lalap, nggeluh alu bujur, meteruk ukurlah, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, sehken kami man baNdu, sebab enggo kap kami itebusNdu alu penebusen Kristus i kayu persilang. Janah sebagai anak-anakNdu, kami ndalani kegeluhen i doni tinipaNdu enda, janah i beje pe itetap kami, igejap kami. Kam tetap mereken gegeh, kengasupen rikut kepentaren ndalanisa, janah simpar ka nanami kami pasu-pasuNdu. E maka i bas PA kami enda pe ikataken bujur, sada bagin arah persembahen kami, Bapa. Terpuji Kam ras jadi kiniulin man gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan. Jenari pe, endesken kami tole geluh kami ku bas tanNdu raduken jabu kami, dahin kami ras kerina aktivitas kami ras kecibal kami kerinana, gelah tetap erdalan alu natap kempak Jesus, e ulu gegeh man kami, ras ku je ka me perayaken kami bas geluh enda, ras i herse tetap dalani kami anem gia erbage-bage tantangen baik secara keluarga, tapi malem ate kami, Bapa, Kam kap si ngaturken ras pegereken gegeh ngasupen man kami. Semaka la kami kekurangen i bas ndalani kegeluhen enda, simpar kami i bas keleng ateNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam kerna perdalanen Mamre, si seharusna enggo ka ngelakoken mupel. Bapa si ni Surga, terkendala dananken perbeben kami, virus COVID-19. Tapi tekel kami, Bapa, seh kari paksana banci ilakoken alu mehuli. Mungkin pe secara khusus idalanken, janah terpuji Kam, Tuhan, kataNdu enggo jadi gelemen kami bas ngelaksanakenca. E maka totoken kami, gelah persiapen-persiapen guna si e banci erdalan alu mehuli, bas pelaksananna kari, Bapa, kerina kami natap kempak Jesus, semaka kerina peserta banci ipakeken guna nehken sura-suraNdu. Alu bage, program-program kegiatan si ihasilken arah mupel e pe banci dalani pagi, seh maka baba Mamre, reh ngasupna jadi pasu-pasu, reh ngasupna jadi aron ni Kristus i bas kegeluhen enda, guna naksiken kuasa kekelengen kesetianNdu, Bapa si ni Surga. Jenari i bas paksa enda pe, tetap totoken kami pergumulan secara umum si hadapi doni enda, bangsa kami, ras kami pe secara khusus bas wilayah kami, kerna virus COVID-19 enda. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam kebijaken protokoler kesehatan si ianjurken man kami ndalankenca, ras disiplin kami, alu bage pedas terputus rante penularan virus enda. Janah i babo si e metedeh ate kami gelah proses pengujian vaksin banci berhasil dengan baik, janah paksana pagi banci isehken man jelma si nterem, semaka kami nangtang i bas pergumulan nari. Nime si e Bapa, pasu-pasu Kam kerina kalak si melayani, subuk orang-orang medis, gugus depan, ras kerina kalak si ipake guna menangani, jayang Kam Tuhan bereken gegeh kesehaten ras jabuna pe. La ketiding kami kerina perpulungen pe. E maka totoken kami kerina perpulungenNdu sehat mejuah-juah. Janah si lit bas terganggu kesehatan pepalemken Bapa, bereken semangat. Terpuji Kam Tuhan. Umputen kegiatan kami, dahin kami kerinana, endesken kami ku bas tanNdu saja. I bas Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh, si ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. PA-nta enggo dung, juah-juah, salam sehat man banta kerina, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.